Inani labantu asele bosulelwe ngugilikanqo ubhubhane wentshholongwane i-corona limi kuma-67,000 67,000 ngolwasemzini. Ngaxeshanye, inani labantu abathe basweleka lonyuke lakuthi xhaxhe ku-46,091. Ukanti abantu abaye baphila emva kokosuleleka ngulomshologu limi ku-1.3 million, nto ke leyo ebeka eli lizwe kumyinge we-92% ukuza kuthi ga ngoku. Abasemagunyeni olawulo babongoza boMzantsi Afrika ukuba bathi gqolo kunxiba izifonyo ezogqumathela umlomo nempumlo, baqaqelane, baphinde bakhuthalele ukuhlamba izandla, bazikhwitshe ngesibulali zintsholongwane. Kusezandleni zethu sonke ukudlala indima ekusiphuleni ulwamvila lwentsholongwane kagilikanqo ubhubhane we-corona.